Hello dear students, good morning to all of you. In the last video lecture session, we discussed about the cost and the cost types, right? And in this video lecture session, we are going to start new topic regarding the unit number 1 is the estimation models and the learning curve. Okay, so in the last video lecture session, we have to discuss that the various types of cost are incurred whenever we are doing the production activities, right? So how we estimate this type of cost. So that's why there are the various types of models regarding the cost estimation is given by the various types of economics. Okay, so let's see it. So, in your studies, there are the mainly 4 types of models are considering: per unit model, segmenting model, cost index, and the power seizing model. Okay. તમારા અભ્યાસક્રમમાં તમારે 4 પ્રકારના જે છે કોસ્ટ એસ્ટિમેશન જે છે ભણવાના છે. પર યુનિટ મોડેલ આવે છે, સેગમેન્ટિંગ મોડેલ આવે છે, કોસ્ટ ઇન્ડેક્સ મોડેલ એન્ડ પાવર સીઝિંગ મોડેલ. યુનિટ 1ના આપણે કહીએ કે સૌથી ઇમ્પોર્ટન્ટ ક્વેશ્ચન જે છે એ છે એસ્ટિમેશન મોડલ્સ, બરાબર છે. સો એ ખૂબ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ ક્વેશ્ચન છે અકોર્ડિંગ ટુ પોઈન્ટ ઓફ વ્યૂ ઓફ જીટીયુ એક્ઝામિનેશન, કે આમાં 4માંથી ગમે એક કે 4 પણ તમને એક્ઝામમાં પૂછાઈ શકે, બરાબર છે. તો આની વ્યવસ્થિત તૈયારી કરવાની રહેશે. ફર્સ્ટ વન, પર યુનિટ મોડેલ. બરાબર છે. પર યુનિટ એટલે શું કહેવાય? તમે સિમ્પલી સમજી શકો કે એક પ્રોડક્શન એક્ટિવિટી છે, બરાબર છે. એક્ઝામ્પલ લઈએ કે ટોટલ કોસ્ટ, ટોટલ લેબર કોસ્ટ, ટોટલ ફેક્ટરી કોસ્ટ, ઓવરહેડ્સ કોસ્ટ, એ ટોટલ આપણે અઝ્યુમ કરીએ કે 1 લાખ રૂપીસ છે, બરાબર છે. 1 લાખ રૂપીસ ડિવાઇડેડ બાય આપણે જે છે એ એઝ્યુમ કરીએ કે 10,000 યુનિટ જે છે આપણા ઓર્ગેનાઇઝેશનમાં જે છે પ્રોડ્યુસ થાય છે, બરાબર છે. સો તમે સિમ્પલી પર યુનિટ જે છે એ આવી રીતે ફાઇન્ડ કરી શકો કે ટોટલ કોસ્ટ ડિવાઇડેડ બાય યોર ઇનપુટ્સ, બરાબર છે. આપણે એક્ઝામ્પલ લઈએ કે 10,000 યુનિટ જે છે આપણે પ્રોડ્યુસ કરીએ છીએ, તો પર યુનિટ કોસ્ટ કેટલી આવશે? 10 રૂપીસ, રાઈટ. તો આ શું કામ કોસ્ટ એસ્ટિમેટ કરવામાં આવે છે? કે જ્યારે પણ કોઈ ફેક્ટરીમાં કોઈ પણ તમે કોઈ પણ એક્ઝામ્પલ લઈએ કે કોઈ પણ વસ્તુ બનાવો છો, તો જો એની પર કોસ્ટ વધારે હશે, પર યુનિટ કોસ્ટ જો વધી જશે, તો તમારો પ્રોફિટ જે છે એ ઘટી જશે, બરાબર. તો એટલા માટે પર યુનિટ કોસ્ટ જે છે એ આપણે એસ્ટિમેટ કરવાની હોય છે. સો સી, the per unit cost is the estimated are widely used in the construction project, કે સૌથી વધારે એનો ઉપયોગ ક્યાં થાય છે? કન્સ્ટ્રક્શન પ્રોજેક્ટ્સમાં. This models is used by the civil engineers, બરાબર છે. પર યુનિટ મોડેલ જે છે એ સિવિલ એન્જિનિયર જે છે, સ્ટુડન્ટ્સ જે છે કે જ્યારે એ લોકો એઝ એન સિવિલ એન્જિનિયર જ્યારે વર્ક કરશે ત્યારે પર યુનિટ મોડેલનો ઉપયોગ વધુ થાય છે. શું કામ? ફર્સ્ટ વન, પ્રોજેક્ટ ડિઝાઇન એન્ડ એસ્ટિમેટ એન્ડ ઓલ્સો ફોર ધ બિડ એસ્ટિમેશન. કે ફર્સ્ટ વન કે પ્રોજેક્ટ ડિઝાઇનિંગ માટે, કે કોઈ પણ કન્સ્ટ્રક્શન એક્ટિવિટી કરવી છે તો એને સ્ક્વેર ફૂટ વાઇઝ કેટલી પણ રિક્વાયરમેન્ટ જોશે, કેટલી મટીરિયલ રિક્વાયરમેન્ટ જોશે, અને તમને ખ્યાલ હશે કે ઘણીવાર એ લોકોને ટેન્ડર પે કરવાના હોય છે, ટેન્ડર ભરવાના હોય, તો એ ટેન્ડરમાં બિડ એસ્ટિમેશન, બરાબર છે, એના માટે પણ જે પર યુનિટ કોસ્ટ એ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. ધેન આફ્ટર, for the purpose of cost estimation, the project is divided into the major components like the road, small bridge, big river bridges, overhead bridges, or etc. are considering the per unit model. કે પર યુનિટ મોડેલ જે છે એ શેના માટે હોય છે? કે કોઈ કન્સ્ટ્રક્શન પ્રોજેક્ટ છે, રોડનો છે, બ્રિજનો છે, તો એના માટે હોય છે. In the highway project, then the cost each component is further subdivided into the cost elements like the material cost, labor cost and special purpose like the machine cost, બરાબર છે. કે પર યુનિટ મોડેલ જે છે એ ફર્ધર ડિવાઈડ થાય છે. જો હાઈવે પ્રોજેક્ટ્સ હોય તો મટીરિયલ કેટલું યુઝ થશે, લેબરની રિક્વાયરમેન્ટ કેટલી છે, સ્પેશિયલ પર્પઝ જે છે મશીન કોસ્ટ એ કેટલી લાગશે. સો moreover, this construction cost is estimated for the each main component is made under first one is a preliminary cost estimation. This preliminary cost estimation are considered on the basis of previous experience is considered by the engineers, બરાબર છે. કે લાસ્ટ જે એક્સપિરિયન્સ એમને થયો હોય, કે ભાઈ લાઈક એક્ઝામ્પલ લઈએ કે બ્રિજ જે છે બનાવવા માટે જે પણ કોસ્ટ છે, બરાબર છે, એનું એસ્ટિમેટેડ રિગાર્ડિંગ એ પ્રિલિમરી જે પણ એનાલાઇઝ જે કરે છે, બરાબર છે, એને જે એનાલિસિસ થાય છે
તો એ પ્રિલિમરી કોસ્ટ એસ્ટિમેટ છે ઓન ધ બેઝિસ ઓફ ધેર પ્રીવિયસ એક્સપેરિમેન્ટ ઓર એક્સપિરિયન્સ. ઓકે. Then after second one is a detailed cost estimate. After preliminary cost estimate, they have to consider the detailed cost estimate regarding the material analysis, labor analysis કે કેટલા લેબર જોશે, કેટલી મટીરિયલની રિક્વાયરમેન્ટ છે, કેટલી સિમેન્ટની રિક્વાયરમેન્ટ હશે, કેટલી સેન્ડની રિક્વાયરમેન્ટ હશે, કેટલું આયર્ન જોશે, બરાબર. Then after engineer cost estimate, engineering cost estimate is regarding the all over estimate and detail estimate regarding the material overheads. Then after electricity charges, water supply charges are all are considering in the engineering cost estimate. I hope you understand it. Then the second, there are the formula regarding this cost estimation. So here there are the formula regarding this cost estimation is y is equal to sigma n, I is equal to 1 u I q I. So let's see what are this indication is said to be. Y is equal to total project cost, ui is equal to number of units with the reference of technology and material, etc. qi is equal to quantity of construction and n is the number of unit. So for this formula you can calculate the total cost regarding the overall production activity. Then after the second one is a formula for the factored per unit cost estimate કે per factor કેટલું cost થાય છે. Where there is a some projects cost area is units or the components or the system is measured to be a multiply, so is used to be a multiply to added the major factor cost and units to be a the election for this factor multiplication will be ફોલોઈંગ રિવાઇઝડ ફોર્મ્યુલા કે આ રિવાઇઝ ફોર્મ્યુલા તમને અહીં આપી છે. ફોર્મ્યુલા આ જ છે બટ આમાં એફઆઈ જે છે એ કન્સિડર કરે છે ફેક્ટર કોસ્ટ, બરાબર છે. આ જે છે ટોપિક એ તમારી બુકમાંથી જ લેવામાં આવ્યો છે, તો તમે આ એક વિડીયો જોયા પછી તમારી બુકમાંથી તમારે રિફર કરવાનું છે તો તમે ઇઝીલી અન્ડરસ્ટેન્ડ કરી શકશો. Then after second topic is the segmenting model. Okay, what is the meaning of segment? First of all, in the organization in the factory sector there are the various types of segment are considered: purchase segment, selling segment, control segment. Then after we can say that various type of purchasing segment, production segment. So different segment have the different types of cost they have to consider, right? કે અલગ અલગ સેક્ટર હોય છે, બરાબર. પર્ચેસિંગ સેક્ટર છે તો એની કોસ્ટ અલગ હશે. પછી તમે એક્ઝામ્પલ લઈએ કે પર્ચેસિંગનું જ એક્ઝામ્પલ લઈએ કે પર્ચેસિંગ છે તો એમાં રો મટીરિયલ પર્ચેસિંગ આવે. દેન આફ્ટર માર્કેટિંગમાં તમે જાઓ છો, પેકેજિંગ ડિપાર્ટમેન્ટ આવે તેમાં. તો ડિફરન્ટ જે સેગમેન્ટ હશે તો એની કોસ્ટ જે છે ડિફરન્ટ થાય છે. તો સેગમેન્ટિંગ મોડલ એનો મેઇન નિયમ શું છે? દે હેવ ટુ કન્સિડર ધ સેગમેન્ટિંગ મોડલ, દે હેવ ટુ કન્સિડર ધ સેગમેન્ટ વાઇઝ કોસ્ટ, બરાબર છે. કે સેગમેન્ટ વાઇઝ જે છે એ કોસ્ટ કન્સિડર કરવામાં આવે છે કે એક સેગમેન્ટની કોસ્ટ કેટલી થઈ, બરાબર. ધેન આફ્ટર એ બધા સેગમેન્ટનું કન્ક્લુઝન આવે છે, ટોટલ કરે છે અને ધેન આફ્ટર એ પ્રાઇસ જે છે એ ડિસાઇડ થાય છે કોઈ પણ પ્રોડક્ટની અને પર યુનિટ મોડલ. ઓકે, સો લેટ્સ સી ઇટ. Segmenting model is an important estimated model used in the engineering economic analysis. The engineering production is to be decomposed into the various components. Example, there are the segments. So the cost of estimation are made for the component of the at lower operating level. Then it's signed to the higher level management, to the accounting department. At this stage they have to be individual component cost are added to the estimate and the aggregate the cost of the whole product, બરાબર છે. કે સૌથી પહેલાં શું કરવામાં આવે, સેગમેન્ટ વાઇઝ જે છે ટોટલ કોસ્ટ જે છે લેવામાં આવે અને સેગમેન્ટાઇઝ વાઇઝ જે પણ કોસ્ટ મળી છે એ અકાઉન્ટિંગ ડિપાર્ટમેન્ટમાં મોકલવામાં આવે. અકાઉન્ટિંગ ડિપાર્ટમેન્ટ અને હાયર લેવલ મેનેજમેન્ટ જે છે એ બધા જ સેગમેન્ટનો ટોટલ કરશે અને પછી પ્રોડક્ટની કોસ્ટ જે છે એ ડિસાઇડ થાય છે. Generally, out of three bases, there are the element of the costs are the material, labor, and overhead. The lower level operating department is generally gives the segment to the cost and cost of the production of each product at time. So this can be understood by the simple example. અહીંયા એક તમને example આપ્યું છે. A low motor company's plans is estimated the cost for the new product developed by the engineering team. So engineer were asked to estimate the material cost and the project on this basis of segmenting model. So the engineer had to be a decompose this design and the specific into the four sub component. They have to divide this factor in the four segment: chassis,
drive chain, control and cutting. So they have to collect this system, and then after there are the lower level operators have to prepare this material cost in the following subgroup. કે આ ચાર ગ્રુપ પાડવામાં આવ્યા છે અને ચાર મેઇન ગ્રુપની અંદર સબગ્રુપ્સ છે કે જેની અંદર ટોટલ કોસ્ટ એ મોટરને બનાવવા માટે કેટલી થઈ એ ફાઇન્ડ આઉટ કરવા માટે ચાર સેગમેન્ટ કરવામાં આવે છે. ચેઝિસ, then drive chain, controllers and cutting and collection, right? You can see in this image, first one there are the chassis, and this there are the deck, wheels and axle. So total cost is all of three is 955. Then after drive chain they have to consider the engine, then after the starter assembly, transmission, drive disassembly, then clutch leakage and the belt assemblies is considered as the cost of 335 rupees. Then after control have to consider the handle assembly, then engine leakage, then blade leakage, speed controller, drive controller, cutting to the height adjustment is considered the cost of rupees 270 rupees. Then after the last segment is fourth segment is considered the cutting and the collection system. In this there are the blade assembly, slide clutches and the grass bag adapter is considered as a 120 rupees cost. So this all four sectors cost is sending to the accounting department. Okay, then accounting department has aggregate this for total segmenting cost. Okay, કે આ જે પણ કોસ્ટ આપણને મળી અત્યારે બરાબર એ ચારે ચાર કોસ્ટનો ટોટલ જે છે અકાઉન્ટિંગ ડિપાર્ટમેન્ટ કરે છે અને અકાઉન્ટિંગ ડિપાર્ટમેન્ટ જે છે એ ટોટલ સર્વે કરી અને પછી હાયર લેવલ મેનેજમેન્ટને રિપોર્ટ આપે છે કે એક પ્રોડક્ટ બનાવવા માટે ટોટલ જે છે કેટલી કોસ્ટ થાય છે. બરાબર છે. તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે આપણી એક ફર્સ્ટ સેગમેન્ટની કોસ્ટ કેટલી છે 955, દેન સેકન્ડની છે 335, રાઈટ, અને પછી છે 270 એન્ડ 120. ઓકે, 270 એન્ડ ધ 120 છે. સો ટોટલ એનો થશે 390. ઓકે, સો ટોટલ આપણે કરીએ તો ટોટલ થશે 0, carry 1, 5 and 8, 6, then 9, 9 plus 1 10, 10 plus 5 15, 15 plus 3 18, 18 8, carry 1, 9 plus 1 is 10 and 16. So there are the total cost is 1680 rupees, right? So according to this basis they have to be consider their total cost, right? So I hope you understand it. So these four costs have to be considered for the final segmenting model. Then after third model is a cost index. Okay, what is the meaning of that? In the manufacturing activities, the price lists are declared on the basis of cost estimation for the standard product. In the mass manufacturing, so in case of job order and production, the cost estimation of the various cost elements like the material, labor and the overhead are used to bid the to contract this price and the competitive environment. So there is a big time gap between the bidding time and the operational time. So under this general inflation economy, various prices is changes over the period time. So this to safeguard the profit margin for the bidder is a generally there are in the engineering industry the cost index are used for the base for the actual operating schedule and the cost revised made to be a basis induction. Such revisions can be made on the MS Excel sheet by the feeding the formula and the data entry. કોસ્ટ ઇન્ડેક્સ એ શું કામ યુઝ કરવામાં આવે છે તમને ખ્યાલ છે કે દિવસે ને દિવસે કોઈ પણ પ્રોડક્ટ જે છે એના ભાવ વધતા રહે છે. સો ઇટ્સ અ સ્પેક્યુલેશન એન્ડ વી કેન સે દેર આર ધ ઇન્ફ્લેશન ઇઝ કન્સિડર ઇન ધ ઇકોનોમી કે ઇકોનોમી છે એમાં સતત ભાવ વધારો થતો રહે છે. તો એના કારણે આપણે જ્યારે કોસ્ટ એસ્ટિમેટ કરી હોય ને પછી જ્યારે આપણે એને કોસ્ટ આફ્ટર કોસ્ટ એસ્ટિમેશન જ્યારે આપણે એ પ્રોડક્ટને વેચવા માટે બરાબર સેલ કરવા માટે મૂકીએ છીએ તો ત્યારે કંઈક પ્રાઇસ ડિફરન્ટ હોય. તો ઘણીવાર એ ગેપ એ ઘણીવાર ઇન્ડસ્ટ્રી માટે જે છે લોસમાં પણ કન્વર્ટ થઈ શકે. તો એ ન થાય એના માટે આ એક કોસ્ટ ઇન્ડેક્સ જે છે એ કન્સિડર કરવામાં આવે છે. The cost index is described. The price cost factor is relative to the selected base year.
Cost index is calculated with a method where the different cost factors are weighted together for the proportion of the total cost. કે total cost ની મુજબ જે પણ cost છે એને weightage આપવામાં આવે છે, like કે 60%, 40%, 20%, and according to that they have to calculate the cost index. The cost index for the certain basic products are calculated by a certain professional bodies are the regularly published. Example, there are the statistical Finland agency have to produce the various type of stock index for the bidding, the construction, for the civil engineers, earth movers, and the rail project and ambulance transport services, right? So here one example is given to you regarding this cost indexation. Example is an engineer product is divided into the 4 component and the weightage are given to the percentage of total cost is 8000. total cost જે છે અહીં આપણને 8000 આપી છે. હવે મેજર પાર્ટ્સ જે છે એને 60% વેટેજ આપવામાં આવે છે. માઇનર પાર્ટ જે છે એને 25% વેટેજ આપવામાં આવ્યું છે, સબ પાર્ટને 30% એન્ડ મિસલેનિયસ પાર્ટ્સ જે છે એને 2% જે છે વેટેજ આપવામાં આવ્યું છે. એટ ધ ટાઈમ ઓફ ડિસિઝન પોઈન્ટ દેર આર ધ ઇન પર્સન્ટેજ અકરિંગ બેઝ યર, કે બેઝ યરના પર્સન્ટેજ શું છે તો કે 5%, 10%, 20% એન્ડ 2% respectively, right? So in the next slide you see the calculation regarding this cost index. See here there are the major part, minor part, sub part and miscellaneous part, right? So here there are the percentage is given to you 60, 25, 30 and 2, and historical rupees values are considered. There are the considered as a is historical rupee value is considered on the basis of 8000, right? 8000 is your total cost, કે 8000 જે છે આપણી total cost છે, બરાબર? 8000 ના 60% કરીને અહીંયા તમને લખીને આપ્યા છે 4800, then 8000 ના 25% 2000, 8000 ના 30% 1040 and 8000 ના 2% is 60, બરાબર છે. પછી અહીંયા આપણને ઇન્ડેક્સ આપ્યા છે, હમણાં આપણે જોયું કે 5%, 1%, 2%, 20% and 2%, બરાબર છે. તો 5%, તો આ 5% ને કેવી રીતે મેળવવામાં આવ્યું છે તો 5 divided by 100, so it's called the 0.05. So 1 plus 0.05, so it's 1.05. Okay, I hope you understand it. Then after 10 divided by 100, so 0.1, 0.1 plus 1 is 1.1, then 20 divided by 100, so 0.2, 0.2 plus 1, so is 1.2, then after 2 divided by 100, so 0.02, so total is 1.02. then after exact present rupees value, કે હાલમાં એની વેલ્યુ શું છે, આપણે કોસ્ટ એસ્ટિમેટ કર્યું ત્યારે આપણી ટોટલ કોસ્ટ 8000 છે, પણ અત્યારે જે ઇન્ફ્લેશન છે એનો ઇન્ડેક્સ આપણને અત્યારે મળી ગયો, તો આને જે છે થર્ડ કોલમને ફોર્થ કોલમ સાથે એ મલ્ટીપ્લાય કરવાની છે. સો 4800 મલ્ટીપ્લાય બાય 1.05, સો 5040, then after 2200, 1248 and 61, so total is 8549. so present માં જો આપણે હિસ્ટોરિકલ વેલ્યુ આપણી ટોટલ કોસ્ટ કેટલી થતી હતી 8000, પણ અત્યારે આપણે પ્રેઝન્ટ વેલ્યુ જો ફાઇન્ડ આઉટ કરીએ તો કેટલી થાય છે 8549. so the project cost got erected from 8000 to 8549. So generally there are the huge engineering contracts is involved to the long construction period and the delay to the sanction. So the cost relaxation clause is a part of the contract agreement. So the construction committee are thus to be projected against in the inflammatory material cost. બરાબર છે, કારણ કે કોઈ પણ કન્સ્ટ્રક્શન કોસ્ટ જ્યારે પણ કન્સ્ટ્રક્શન થતું હોય, બરાબર છે, તો એ કોઈ એક વર્ષમાં ન થઈ જાય, બરાબર છે, ઘણીવાર એને 2 થી 3 વર્ષ લાગે, તો એના ઇન્ફ્લેશન છે આવતું હોય છે, બરાબર છે. તો ઇન્ફ્લેશનને ઘટાડવા માટે કોસ્ટને જે છે એ આપણે મેન્ટેન કરવા માટે આ કોસ્ટ ઇન્ડેક્સ મોડેલ લેવામાં આવે છે, બરાબર. તો ફર્સ્ટ મોડેલ કયું જોયું, પર યુનિટ, યસ. સેકન્ડ મોડેલ જોયું હતું આપણે કોસ્ટ ઇન્ડેક્સ્ડ મોડેલ, રાઈટ. દેન સેગમેન્ટિંગ મોડેલ, એન્ડ ધ ફોર્થ એન્ડ ધ લાસ્ટ વન ઇઝ ધ પાવર સીઝિંગ મોડેલ. Power seizing model is used to estimate the cost of industrial plants and equipment and avails to the such economics. The cost of the plant with the 2000 units capacity in the relation of the 1000 capacity will not be double but the less than that.
So this power seizing model is related to the installation of the plant capacity, whose the installation cost is decreased as the capacity is increased, right? કે capacity જેવી રીતે વધે તેવી રીતે cost installation ની ઘટે છે. Of course the relationship is inverse but not proportionate. So the cost of the estimated are to be made in the terms of given database. અહીંયા database આપ્યું છે. The power seizing model is used to exponent. There are the x variable is considered here, and it's called the power seizing exponents is reflect to the economics of the scale and the return to the size and capacity for the formula as under. In the next slide you see the formula. Here there are the formula of power seizing model. Cost of equipment A divided by cost of equipment B n is equal to size or capacity of equipment A divided by size or capacity or equipment B, and x is considered as the, we can say that variable or exponent, right? If there are the 1 is the various size of this main, we can say ideal size of this power seizing model. If there are your, we can say that answer of this formula, okay, કે જો આ ફોર્મ્યુલાથી આપણને આન્સર લેસ ધેન 1 મળે છે, સો ઇટ્સ કન્સિડર એઝ અ ડિસઇકોનોમી ઓફ સ્કેલ, કે એનાથી શું થશે, કોસ્ટ વધશે. ઓકે, દેન ઇફ દેર આર ધ ગ્રેટર દેન 1 દેન ઇઝ અ ઇકોનોમી ઓફ સ્કેલ, કે ત્યાં આપણી કોસ્ટ ઘટશે, પાવર જે છે આપણે વધુના વધુ યુઝ કરી શકશું અને વધારે સારી રીતે આપણે કોસ્ટ છે ડિક્રીઝ કરીને પ્રોફિટ ઇન્ક્રીઝ કરી શકશું. સો આઈડિયલ સિચ્યુએશન જે છે 1 છે, બરાબર છે, નો પ્રોફિટ નો લોસ સિચ્યુએશન. બટ જો 1 થી લેસ દેન જે છે આપણને આન્સર આવે છે તો એ ડિસઇકોનોમી ઓફ સ્કેલ છે, લોસની સિચ્યુએશન છે. દેન ઇફ દેર આર ધ ગ્રેટર દેન 1 દેર આર ધ ઇકોનોમી ઓફ સ્કેલ, અને ત્યાં જે છે કોસ્ટ આપણી ડિક્રીઝ થાય છે. એક્ઝામ્પલ જોઈએ. Here there are the one example is given to you. Boiler is a centrifugal is considered the size of 10,000 to 1 lakh, and power seizing exponent તમને અહીંયા આપેલો છે 0.59. ફેન જે છે એની સાઇઝ રેન્જ આપી છે 20,000 to 70,000, એન્ડ ધ પાવર સિઝિંગ એક્સપોનેન્ટ આપ્યું છે 1.27. કમ્પ્રેસર જે છે એની સાઇઝ આપી છે 200 to 2,100 હોર્સ પાવર પર ફીટ ફોર ધ મિનિટ is 0.32. Then the dryer drum is considered for the 10 to 100 feet square is considered for the 0.40 value. Then after motor is considered 5 to 20 horsepower is considered for the 0.69. Then after reactor is a 300 psi is considered for the 100 to 1000 is considered for the 0.56 is the exponent value. So here there are the one example is given to you regarding this power seizing model. A company is paid 50,000 rupees for the 1,000 capacity machine before 5 years. કે 5 વર્ષ પહેલાં કોઈ કંપની છે એ 50,000 રૂપિયા જે છે આપે છે 1,000 કેપેસિટીના મશીન માટે. Presently the company plant is to install this 2,500 capacity machine for the similar process relevant as under, કે હવે કંપની જે છે એ 1,000 ની જગ્યાએ 2,500 ની કેપેસિટી વાળું મશીન જે છે ઇન્સ્ટોલ કરે છે એ જ પ્રોસેસ કરવા માટે, બરાબર છે. તો પાવર સીઝિંગ એક્સપોનેન્ટ અહીંયા આપણને આપ્યું છે 0.55, બરાબર છે. જો તમને એક્ઝામમાં સમ પૂછાય છે તો તમને એક્સપોનેન્ટ આપેલો હશે, બરાબર છે. 5 year ago ઇન્ડેક્સ વેલ્યુ પણ મશીનની આપી છે કે 120 હતી અને અત્યારે છે 150, બરાબર છે. તો આપણે કેલ્ક્યુલેટ કરવાનું છે કે 2,500 કેપેસિટી મશીન માટે પાવર સીઝિંગ મોડેલ. ઓકે, તો અહીંયા ફર્સ્ટ સ્ટેપમાં તમારે જે છે એ ફોર્મ્યુલા લખવાની છે કે કોસ્ટ ઓફ 2,500 કેપેસિટી મશીન divided by cost of 1,000 capacity machine, so is equal to 2,500 machine divided by 1,000 machine, and power is x component, right? So 2,500 divided by 1,000 and its exponent is 0.55 multiplied by 50,000, so its cost is 50,000. કેટલી છે કોસ્ટ? 50,000. તો અહીંયા તમે જો કે આન્સર આવે છે 82,800. Then step 2, now cost adjustment for this cost index value will be made as under that cost index value today, કે અત્યારે cost value કેટલી છે divided by cost index 5 year ago, કે 5 વર્ષ પહેલા cost index શું હતું,
મલ્ટીપ્લાય કોસ્ટ અંડર ધ પાવર સીઝિંગ મોડેલ. પાવર સીઝિંગ મોડેલમાં આપણે શું કોસ્ટ મળી? યસ 82,800. સો લેટ્સ સી દેટ અત્યારે કોસ્ટ ઇન્ડેક્સ કેટલો છે? 150 ડિવાઇડેડ બાય 120 મલ્ટીપ્લાય બાય 82,800. સો આન્સર આવશે કે જો આપણે પાવર ઇન્સ્ટોલેશન જો 2,500 રૂપીસની 2,500 યુનિટ્સની કેપેસિટીવાળું આપણે મશીન ઇન્સ્ટોલ કરવું હોય તો આપણી કોસ્ટ કેટલી થશે? યસ 1,03,500 rupees. Okay, I hope you understand it. Then after last point of this unit 1 is the improvement of the learning curve. It's also very important question regarding the examination point of view. So let's see the meaning of this. The learning curve explains the theory of improvement in the operational efficiency of the person is caused by their cumulative experience gained over the time of the period of time. બરાબર છે. કોઈ પર્સન જે છે એની એફિશિયન્સી કે એક્સપિરિયન્સ પર્સન જે છે તો એની પાસે કંઈક એવો એક્સપિરિયન્સ હશે, કંઈક એવો અનુભવ હશે જેના બેઝિસ ઉપર જે પણ ડિસિઝન લેવામાં આવે છે એને લર્નિંગ કર્વ કહેવામાં આવે છે. બરાબર છે. અહીંયા તમને લર્નિંગ કર્વનો જે છે ગ્રાફ ડાયાગ્રામ આપ્યો છે. સો એક્સ એક્સિસ ઉપર ટાઈમ્સ ઇન ડે આપ્યા છે, વાય એક્સિસ ઉપર યુઝ ઓફ ઇનપુટ્સ. સો ઇટ્સ લર્નિંગ કર્વ જસ્ટ લાઇક એલ શેપનું લાગે છે. સો લેટ્સ સી. In the modern economic world, the learning curve is a concept is widely used for the improving the operational performance of the peoples. So the cumulative experience of the person is enable him to production of the products, and over the time there are the increase the efficiency of his efficiency in the use of input like the machine, materials, labors and plant and services. So thus his ultimate is result into the decrease in the cost in the production per unit. So it's presented in the form of following a negative curves which term from the left to right is show the below the showing the efficiency use of the resources over the time. It's shaped like the English letter L કે તમે જોવો એકદમ કે L જેવો shape એનો બને છે, which is signifies that the learning curve is a learning curve in the is also as the experience curve કે લર્નિંગ કર્વને આપણે એક્સપિરિયન્સ કર્વ ઓર પ્રોડક્ટિવિટી કર્વ પણ કહી શકીએ. શું કામ? કે લર્નિંગ કર્વ જે છે એનું મેઇન કારણ શું છે? તો લર્નિંગ કર્વ જે છે એ એના માટે યુઝ થાય છે કે કોઈ પણ એક્સપિરિયન્સ પર્સન છે, સીઈઓ ઓર મેનેજર, તો એનું વર્ક શું છે કે એફિશિયન્ટલી લેન્ડ, લેબર અને મટીરિયલ બરાબર એનો એફિશિયન્ટલી યુઝ કરવો કે જેથી આપણી કોસ્ટ જે છે એ ડિક્રીઝ થાય. બરાબર છે. એટલે જે છે આ આપણો લર્નિંગ કર્વ એ લેફ્ટ હેન્ડ ટુ રાઇટ હેન્ડ જે છે એ સ્લોપિંગ થાય છે એટલે કે ઘટે છે. બરાબર છે. આઈ હોપ યુ અન્ડરસ્ટેન્ડ ઇટ. As the learning curve is a cumulative process, the past knowledge is improved from the learning and the production is successive unit. So this learning curve is also explained by the mathematical formula. One important characteristics of this learning curve is the curve keeping the falling with the every additional unit of the use in the performance. It's never to interact with the x-axis in the graph because the learning curve is explaining efficiency and the economical uses and resources, but resources use cannot brought from the zero level of the production activity. એ શું કહેવા માંગે છે અહીંયા જુઓ કે લર્નિંગ કર્વ જે છે એ કોઈ દિવસ એક્સ એક્સિસને ઇન્ટરસેક્ટ કરશે નહીં. શું કામ? કારણ કે કોઈ દિવસ તમે કોઈ પણ પ્રોડક્શન એક્ટિવિટી કરો છો તો ઝીરો કોસ્ટ લેવલ તમારી થશે નહીં. બરાબર છે. દેટ્સ વાય. Then the concept of learning curve were developed by the Hermann Ebbinghaus and the psychologist. He is a psychologist in 1885. It's a formal firm mathematical model was developed by the T.P. Wright in 1936. Is using this cumulative average model. It becomes a popular Wright's model. બરાબર છે. એને રાઇટ મોડેલ દ્વારા એ પોપ્યુલરાઇઝ થયું છે. The second model with revision of this concept was developed by the Crowfall. It's known as the Crowfall Model. This model is explained the incremental units is a successive production. So the learning curve is basically concept of the marginal cost of economy. I hope you understand this marginal cost in the last video lecture. There are the changes occurs in the total cost is called the marginal cost, right? In the last video lecture session you should learn about it, right? So the marginal cost is defined as the marginal cost is equal to total cost of the one unit minus the present unit, right? કે
ટોટલ કોસ્ટ તમે લાસ્ટ વિડીયો લેક્ચર સેશન જે આપણો હતો કોસ્ટ એન્ડ કોસ્ટ કન્સેપ્ટ એમાં તમે ભણ્યા હશો કે 100 કોસ્ટ હતી, એમાંથી કોસ્ટ જે છે 100 રૂપીસમાંથી 110 થાય છે, તો 10 રૂપીસ જે છે એ શું કહેવાય? માર્જિનલ કોસ્ટ, રાઈટ? સો હિયર અહીંયા આપણને માર્જિનલ કોસ્ટ આપ્યું છે that 0 quantity હોય તો total cost is 100 rupees, so marginal cost is no, is a nil. Then after, if a quantity is increased from 0 to 1, then your total cost is 125, so your marginal cost is we can say that 125 minus 100, so it's 25. Then after 147, so 147 minus 125, so 22. 165 minus 147, so 80. 180 minus 165, so 50 rupees is your marginal cost, right? So અહીંયા marginal cost જે છે એ ડિક્રીઝ થાય છે જેમ જેમ આપણી ક્વોન્ટિટી જે છે ઇન્ક્રીઝ થાય છે એ રીતે. So this learning curve is presented the following mathematical formula અહીંયા આપી છે. C is equal to A Q's power B. So C is input cost of this qth unit and A is the theoretical unit of the cost of the first unit, and the B is the rate of decline input in the calculator is the incremental ratio percentage in the changes in the total cost, right? So this relationship can be presented from this formula that log C is equal to log A plus B log Q. It's considered as the sloping function of this total cost, right? Then after last one there are the definition and the learning curve, and after that there are the benefit of the learning curve are considered. There are the definition of this learning curve. The concept of the learning curve is based on the simple idea that the time required for the perform the task decrease as the worker gain the experience. કે જેમ જેમ તમારા વર્કર જે તમારા એમ્પ્લોઈઝ છે એને જેમ જેમ એક્સપિરિયન્સ આવશે એમ જે ટાસ્ક કરવાનો જે ટાઈમિંગ હશે એ ઘટતો જશે, બરાબર? Then a learning curve concept is graphically displayed the relationship between the output over the defined period of time is normally to represent the repetitive task of the employees or the worker. Then after KL Arrow, who has to point out the concept of the defined as under a firm its manager is successive of this lot of output over the various of periods of time. So it's consider the product more a given quantity and the resources is capable for the production and the given output using a lesser quantity is input resources before. કે KL Arrow એવું કહે છે કે તમારા મેનેજર જે છે એ સક્સેસિવ ત્યારે થઈ શકે કે જ્યારે ઓછા ટાઈમમાં વધારે તમને આઉટપુટ મેળવી આપે. હવે અહીંયા કેરેક્ટરિસ્ટિક્સ જેને કહીએ છીએ કે ફીચર્સ લર્નિંગ કર્વના આપ્યા છે. ઇટ્સ રિલેટેડ ટુ ધ પાવર ઓફ ધ માઇન્ડ. એવરી હ્યુમન બિંગ લર્ન્સ ફ્રોમ ધ એક્સપિરિયન્સ એન્ડ ઇટ્સ યુઝ ધ એડવાન્ટેજ ઇન ધ સબસિક્વન્ટ ઓપરેશન. કે કોઈ પણ માણસ છે અનુભવથી શીખે છે, તો અનુભવ જેમ આવશે એમ એ નેક્સ્ટ જે સેશન છે એમાં વધારે સારી રીતે કામ કરી શકશે. Second one, it is the incidentally and the person is a irrespective position where the president and the peon everybody learns from their previous experience. કે president હોય કે peon હોય બધા પોતાના અનુભવથી શીખે છે. It's a measure the terms of the increased output with the same input and the same output with the reducing the input and the subsequent operation. કે એમાં શું શીખવામાં આવે છે કે ઓછા ઇનપુટથી વધારે આઉટપુટ કેવી રીતે મેળવવું. It's applied to the any work in the innovation or the repetitive but more vocal in the repetitive work. કે વધારે સારી રીતે તમે ઇનોવેશન કરવા માટે યુઝ કરી શકો છો. It's a negative curve representing the relationship of the x-axis and y-axis is a moves from the left to right is sustained and the flatter. કે ઇન્વર્સ રિલેશનશિપ છે, જેમ તમારું એક્સપિરિયન્સ વધશે એમ તમારી જે ક્વોન્ટિટી કોસ્ટ જે છે એ ડિક્રીઝ થશે, બરાબર છે? તો ઇન્વર્સ રિલેશનશિપ છે. Cost is also described as the 80% learning curve. It means there are the doubling output of the cost is preceding the output will be reaped to the benefit of the same manner. કે વધારે સારી રીતે આપણે કોસ્ટ જે છે એના થ્રુ વધારે એક્સપિરિયન્સ થ્રુ કોસ્ટ જે છે જે ડિક્રીઝ કરી શકશું. Then at the graphically negative learning curve moves downward from the left to right because it's never intersect the x-axis because the output with the zero input. કે કોઈ પણ આઉટપુટ મેં હમણાં તમને લાસ્ટ જ સમજાવ્યું કે x axis ને ઇન્ટરસેક્ટ કરશે નહીં કારણ કે ઇનપુટ કોઈ દિવસ ઝીરો થવાનું નથી.
It's use the average cost concept in the economical output. It's an input in the rupees in the different dozen of the output કે જેવી રીતે ડઝન્સ ઓફ આઉટપુટ વધશે એવી રીતે તમારી ઇનપુટ કોસ્ટ છે ડિક્રીઝ થશે. The learning curve concept and the scale economics is a concept outcome is decrease the unit, but technically both concepts are different. So the economics allows the reduce per unit is fixed allocation arise from the increased production, while the learning curves focus on the reducing the variable cost and the like the material and the labor for the past experience. કે લર્નિંગ કર્વનું મેઇન ફોકસ છે જે વેરિયેબલ કોસ્ટ છે લેબર કોસ્ટ એને ડિક્રીઝ કરવાનું છે. લાસ્ટ topic is the benefit of this learning curve. So benefit શું છે તો reduction in the unit cost કે cost unit જે decrease થશે. સેકન્ડ increase in the portability જે છે એ increase થશે. increase in the competitive strength આપણી increase થશે. facilitate the effective production plant કે production plant જે છે સારી રીતે વર્ક કરી શકશે. ફેસિલિટેટ ધ કોસ્ટ ફોરકાસ્ટ કે કોસ્ટ જે છે તમે ફોરકાસ્ટ કરી શકશો, મેઝર કરી શકશો. ફેસિલિટેટ ધ લોજિસ્ટિક્સ શેડ્યુલ કે સારું શેડ્યુલ બનાવી શકશો. ફેસિલિટેટ ધ પ્રાઇસ ડિસિઝન એન્ડ ધ કેટલોગ પ્રાઇસ કે કેટલોગ જે પ્રાઇસ જે છે એ તમે ડિસાઇડ કરી શકશો. ફેસિલિટેટ ધ મેન પાવર પ્લાનિંગ એન્ડ ધ વર્ક શેડ્યુલ કે સારી રીતે મેન પાવર પ્લાનિંગ કરી શકશો, શેડ્યુલ બનાવી શકશો. ફેસિલિટેટ ધ કેપિટલ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ પ્રોજેક્શન કે સારું એવું કેપિટલ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ જે છે ક્રિએટ કરી શકશો. સેટઅપ ટાઈમ એન્ડ ધ કોસ્ટ આર બેટર મેનેજ કે સારી રીતે ટાઈમ સેટ કરશો તો કોસ્ટ પણ બેટર મેનેજ થશે. ફેસિલિટેટ ધ આઇડેન્ટિફિકેશન ઓફ ધ સ્લો વર્કર એન્ડ ધ પ્રોબ્લેમેટિક મશીન એન્ડ ઇક્વિપમેન્ટ કે કોઈ સ્લો વર્કર છે એને આઇડેન્ટિફાઈ કરી શકશો, કોઈ પ્રોબ્લેમેટિક મશીનરી છે તો એને આઇડેન્ટિફાઈ કરી શકાય છે. એન્હાન્સ ધ કસ્ટમર સેટિસ્ફેક્શન એન્ડ ધ બ્રાન્ડ ઇમેજ ઓફ ધ કંપની કે સારી બ્રાન્ડ ઇમેજ ક્રિએટ થાય છે. સોશિયલ કન્ટ્રીબ્યુશન પણ થાય છે. ઓકે, સો thank you very much to see this video, and after watching this video you should learn from your textbook so you can easily understand this topic. If you find any query, feel free to contact me. Thank you so much.